apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang tuy channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Apay akas day kabagis. Tian niya kabagis. Ni amor nga anak buah. Ay nawaw. Anya man ti kalukwan nga inaramit ti ka anak kamaya. Narana ak ide sintro ide na minsan. Kat sa bali mo tan ababae ti ka-holding hands na. Saan mo tan ani Clara akalugaran tayo? Nay, jak ambo ti maipapan iti day taaba nagkabagis. Ay nawaw, anak mo day day. Ngam di mo amot mapaspasama kiti biyag na. Wena tano da duma ke nalaing day nga agilimod. Nang runa no kalukwan na. Sa bagay imalamot iti amana. Naku nampay. Like father, like son at talaga. Di na amot makuntintaw. No bagbagaam, nagadaw arason na. Kumusta kayo kin Clara, amor? Ay nawaw, outdated kayo matlaw na inana. Ada na kay baga kanyak, asa bali ti babae holding hands mo di sintraw idi na minsan. Pudno ka day. Wala, tanakiwin na swas nga rod ni Clara kanyak nanang. Anyat maramidak nga Iti anya agapaw anakiwin na swas kang ka. Wala, tadinak mawatan. Idi imbagak asa anak pa'y amakapili kadakwada at allo, tamarigata nakit nga rod. Nakiwin na swas sa dagos kanyak. Di na mo tin inuray amakapili No kasta. Talaw tinubiyam? Wan, Ay nawaw ka. Talaga asaan amabalinti kasta. Nang runa pa no ti babae kat disintay. basol na matla nga. Apay ngamin adina inuray amakapili Agraraman ka mo. Kunamlan asino ka agwapaw. Agasim man tatalo a babaem. Anyat ibagam, Victoria? Awan mo't kit di. Kailiw ka laang. Iso nga inawagan ka. At trabaho kita. Sana mabaling agmalmalam agvid-video call ta. Mano ay ati sweldom iti pagtrap-trapahuam. 500 per day. Ngam isupay mo da dya Oh, 500 mo't lagayam. O di oray saan ka na sumra. Bayadam nga ron titangdan ko kuma? Una, ikan ka iti kwartam. Basta agmalmalam ti video kulta. O sige. Kay ket ko man na. Sana ka mabannog mo ka. Asino nga iti kadwam dita? Ninanang ko. Sikangay. Kas iti sikod. Agmay saak lang dito'y balay ko. No kayat mo di umay ka, ta dito yan ti mag-istoryaan ta. Sana bale, tekan ka mo iti kwartam. Makita man inton madamdama. Pagpanunutak pa'y. Kasino man ang takabid-video kulmaw. Kunaklaki din no nakipurdya ka. Saan mo gayam? Tinubiak nanang. Nobiam kunam. Kasla bakit mo di nakita? 55 na day jayag. Ay, pagpakawan, amor. Ngamad na kwarta na day jaya Victoria nanang. Baknang day dyan niya. Imbis ang makipurdya ka. Saan taday ta makibid-video kulmat kar aramidom? Di kay madanagan. Tauray makivid-video kulak itagmalmalam. Ang sweldo aklat ta. Ay, nawaw. Kasano ko ba? Alaman? Ikanak ni Victoria ti kwartak nanang. At datangdan ko ang makivid-video call kin kwa na. Andiya! Adda ka din ni nanang mo, amor? At dahi ti kusina. Nakaumay ka mo. Anya ti kagaram. Ay kwa, imayak ta umutang ako making ka, amor. Anya? Naibos nga minan ti kwartak. Noawan kwartam. Ano usam ti makitangdan. Ay nawaw, saan mo't analakakot ti makitangdan? Anya nga rod ti kayat mo ngay. Da ka mo't apagbuludak no maibusanak iti kwarta? Kita mamakitang tangdanak lang. Alamot tan amor. Pautangam kuman to'y kapipintasan anobyam. 500 lang, ti may pabulod ko kang ka.
Ay unay kan, anayam matin asa nga ribo tapno adaganas na. Awan pagdanagam, takas na kunak itayan, bayadak tumatlaang ken ka, amor. Asino mananday a babae? Ni Felisa nanang. Di mo ibaga ano biyang laang anday jay. Nubiak mga agpaiso. Di mo't imbaga kada kayo atalo tinubiak ide. Anya? Iso ti may katlo ang nubiak. No saan ko man nakiwin na swas da ja Clara, kan inuray na anak kapili akpay. Baliktad ka launay mo. Nakirelasyon ka kadakwada. Sa mo ibaga nga agpili ka. Baligtad mo ta sa asawon nyo nana. Mayat kid di ati kas jay. Iso ang marigatan ka nga agpili, takas ta nga maid. Inalang mo. No itinagbautan na Victoria ken Felisa. Talaga amarigatan na kagpili. Ngamin, uray bakit ni Victoria? At dami kwarta na. Anya? Ni Felisa mo, napintas nagpaiso. Siksikan ubing. Ngumaw mo pulos kwarta na ti Jaskit dyan. Kasanwa nga makapili no kastaranan. Dahita ti kapuna no apay amarigatan na agpili. Sinayang mo ngamin ni Clara a complete package kuma. Ita, ibagam amarigatan kang agpilay. Gonggunam Agyaman naklaunay, amor. In libre nakmanan. Wala at amok nga isuti kayat mo. Day takat ti kay kayatuken ka. Nalakakalaang akasarsarita. Siyempre, napatag ka kanyak, Felisa. Asilo si babae, kadwam abot. Ha? Ne, na kayo magamang kal. Nubya mo ka di dayta. Wanang kal, ni Felisa. Ay, naimbangal daw yo, angkan. Ay, kastabal kang ka. Si kagayam tinubya ti kaanakak. Wan, angkal. Siyak na rod. Agawid kayo ka di. Wano adapay paparan nyo. Mapan kami pa iti mo lang kal. Muna nga rudan nga agawid. Amangan kunak no marabyan kayo. San amabalin ang marabyanak? Tamasapa man ti trabaho inton bigat. Babaero di anak mo kabagis. Ay nawaw, ni amor ka di manan ti makagapo nga imay ka dito'y balay ka bagays. Wan kabagis. Naranaak manin iday di sentro. Anya? Apay din dyan. Agsasabali mo't ababae ti kadwana. Jakman amo iti kaanakam. Saan ka ngamin ang makapili? Iso a pinagigiddan na. San ama iparbang ti kas nga aramiden na. Narigat mo nga ron akasarsarita. Tunggal ada ibagak kat ibaga na amarigatan nga agpilay. Iso a pinagigiddan na kanaw. Ay sos, kalukwan ti kas ta kapanunutan na. Marigatan nga agpili mo ta sasawan na. Marigatan nga agpilay ta saanan a complete package dagiti babae na ita. Iso matlagayam Sinayang na ni Clara a complete package kumakabagis. Hay! Buludag man ti buning mo anggal. Umay ka pa'y mantag sarita ta. May papanitan niya ti pagsaritaan ta anggal. Ti may papan ka dagiti nubya ba? Ay nawa, apay dagiti nubya kanggal. Nagalas akit kitaan adwa ti nubya makaanakan. Sa anak pa'y ngamin na makapili anggal. Marigata na ngagpili. No asino kadakwada ti kapkap na ka. No asino tinapatpatiging ka di iso ti William. Saan mo't amabali na makiwin na suwasakin Victoria? Baklang da janggal. Sayang ti kwartang itid na makiwin na suwasakin kwa na. Di iso ti William. Ngam saan mo't amabalin makiwin na suwasakin Felisa anggal. No ramidak dayta. Di awanan tinapintas anubyak. Napintas ni Felisa anggal. Ngam awan laeng kwarta na kan adasad sadot na. Jak amukin ka. Agar aramid ka iti parikot mo. Amuda ka dito may papanit itong galmaysa. Saan pa yung gal? Saan pa yung mabalin ama amanda ti may papanit itong galmaysa? Nangrunak sa anak pa imot anak kabili. Ay sos! Si kamot laang tinangaramid iti parikot mo. Nung nagbalin ka aluyal kin Clara, dumayat ko ma. Adda kwarta na dayjay, napintas, nalaing, sekse. Complete package ko ma. Awan day tol. Sika ano kaya't mo manin abayadan ti may sangal daw ko. Di agmalmalim manin ag video call ta. Wanan at damot kwarta.
Sigalat tandag desisyon, tapno awan ti pambasulam. Anya nga tano umay kalaangan dito'y balay. Mabaling man. Asino na ita? Ni Victoria Samad. Isungag pa iso nanang. Madama ti video call me. I-off mo pa'y man day tatag sarita taman. Madamdaman to nanang. Bisak pa ita. Hello, Victoria. Adda ka kadipay dita? Diyak amo, no anya ti adda iti panunot mo, si ka amor. Talaga di ka maawatat. Di na malapdan no sino tayatak nanang. Kabailak tag desisyon iti bukod ko. No siyak ti sika, agpili kad iti maysa. Aging gayta, marigata lang agpili nanang. Ay kat basol mo Si kamat ti nagdesisyon a makirelasyon kadakwada. Awan nang ibaon keng ka. Nanang, Naturod ka ang nakirelasyon. Ita, ibagam amarigatan kang agpilay. Kalukwan da ita. Sinayang mo ni Clara a complete package kuma. ni nanang mo. Daytan daw, ti pakaisagmakam kunak tumag. Pudno ka di tinadamag ko, amor? Saan lang asyak ti babae iti biyag mo? Ay, kwa, Felisa. Ibagam ti pudno kanyak. Adda Victoria iti biyag mo, saan ka di? Adda nga paiso ni Victoria, saan ka seryoso kang kwa na? Apay nga rod a nagdaton ka kenkwana? Pagkukwarta lang dahi abakit. Tapno adda pag-date ta. Anya? Kan tapno adda maitid ko akwarta kang ka. Ngam saan ko nga yayatun dahi? Apay nga rod amap-mapan ka iti ayan na, alaman? Wan ata napangkuin na ti kwarta kang kwa na si kama. Patsin na ka ni Felisa. Pudno ti bagbakaking ka. Kaanakam ni Amor, saan ka di? Ha? Ni Amor, arupat kwarta. A feeling guwapo, oray saan man. Ay dawaw. Apay ni abur aya. Pudno ka di tinadamag ko, adwa kami anobya na. Ay kwa de. No'y bagam ti pudno, ikan kay ti kwartam. Ha? Ibaga akong si Pudno, madam. Ibaga kami nga mok. Pudno, tinaibagayaw. Asaan lang at kayo tinubya na. At dapat ni Felisa itibiyag na. Anya? Marigaran ka nung aming agpili. Iso pinaggidan na kayo. Naglukon da dya tao. Ala akong ti kwartak, Victoria. Awanan kay ti pain. Ha? Kwarta pa'y lang, tisang kay bagam. Na, api akas tamot ang tibagbagam kanyak. Tikonam ka di kat jak mamuan, nadda Felisa iti biyag mo. Alay, awan amok dita. Di ka man agin iinosente dita. Pudno tibagbagak. Sa bagay, podno man kan saan, awanan bibiyang ko. Tay tapay lang, makiwin na swasakon kan ka, ropat kwarta. Saan ko mamot ang astaa? Amo ka! Narigat kan ka ti makiwin na swas kanyak. Ngamin, awan mang tad iti kwarta kan ka, no awan akon. Ha! Naimbag pa'y ni Clint. Ha? Sino a Clint? Awanan bibiyang mo. Ala, isoblim ti cellphone ngayon tad ko kan ka. Sus, di awanan aramatag. Ay parikot mo matdaytan nalaad a babaero. Ala, modtoyan dayta cellphone. Pangaasem, tagbalbaliw kan. Agpili ka iti may salaeng. Saan anasaya at apagigiddanom dagiti babaem. Ang mga nuday tantupay ti pakaalaam iti sakit mo. Awan kami kin Victoria nanang. No kasta, nakapili ka nga rudan. Ni Felisa latan ti kalaysak nanang. Uray sadot kun awan kwarta na. O kailangan kanyak. Di bali ata na pintas mo. Di mo amut agpili nga meg. Ni Clara anobyam idi ti complete package kuma. Ngam anyat inaramid mo. Ninayunam kideng. Ikalay sa ako ni Felisa nanang. Sigurado akong kunkwana. Apay, anya ti bagam, amor? Felisa, ikasarkan. Ay nawaw, agtagtagainap kan samet. Saan? Talaga kayat ka nga ikalay sa... Pasensya kan, ngamjak kayat ti makiasawa ken ka, amor. Apay mo,
Inaklon kon ti baknang nga agdatdaton kanya. Anya? Baknang dayjay, amor. Awan laban mo kenkwana no bilang laeng. Anya nga'y kaanakan. Nakapili ka din. Tapno isa ganaan to tilong table. Anggal, awanan tilong table ang mapasamak. Ha? Ay no, apay nga. Kasano ko mga agpili kat didak mo tim kayat anggal. Anya? Ni Victoria, nakiwin naswasan kanyak anggal. Ni mo ti Felisa, inaklon na kano jabak nga agdatdaton kay kuana. Ay, awan mo! Bungga gayam ti kasarda Clara ken tinobyo na. Mamuk ah. Naimbag pa'y day di alalaki. Madlaw adisinte. Ay no, ikumpara anak man nanang. Wala tapod nung mait. Awan laban mo itinaasawa ni Clara nga ex mo. Amok day tananang. Saanan ang masapol nga iparupa yung? Nagasat day ti tunggal may siya. Kat sika ngay mait. Awang mo sirbi dagiti babae nga inayon mo ken Clara anobyam iday. Heartbroken lang arudin da tao. Basta pa lang mo ti bagayo nanang. Agpanunot nga main anaimbag. Sakbay ang makirelasyon. Siguraduam akap-kap na kam di tao. Makirelasyon iti may salaeng. Saan kat asag dudwa, wano sagtatalaw. Tanay, narigat ti makarma. Ay, nawaw! Sakbay ang makirelasyon ka, siguraduam nga iti tao akap-kap na kam. Kang runaan iti amin, makirelasyon iti may salaeng. Iti kasta kat awan to ti pagparikutam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Sa dino tinagapan niyo, nanang. At dalanapan ko ginatang dita store. Amom ka day. Agabrod ka no magayam ni Boyet. Ay nawaw, asino mat tinakangagan niyo iti dayta, nanang? Dayta mo ti pagsasaritaan da ijay istor itay. Ne, adamat den balay na. Apay nga agsubli pay lang iti abroad. At damat siguro iururnungan na Mayat mat nga ti trabaho na ijay abroad. Asino nga iti agnaad di tabalay na no agsubli gayam iti abroad. No husto tinangag kaw. Agnaad ka no tinubya na di tabalay da. Amangan no plano damatan ti agkasar isong agabroad manen. Siguro Nagasat launay no asino man day taanobya na, nanang. Talaga nagasat. Ngamen, responsable alalaki ni Buyait. Nalaing nga agplano, kan amo na nga aramiden dagiti plano na. Sigurado asaan amarigatan ti agbalin nga asawa na. Ay na, dakil mo't gayam ti balay mo, Boyet. Ay nawaw, balay ta ko na maa. No agkasarta, balay mong tumot laang daytong. Sabagay. Ano sampay laang tag na dito'y asiksika laang. Masapol ng agsubliak iya brow. Tapno maitid ko tarapaap mo nga ingkrande akalay sa. Ngunan tapno sa anak matlaang amagastusan iti abang. Naanos mo't kiday lagi ti karuba. Noon aramidan, di makistorya ka katakwada. Makitan to. Ay, gayam. Adda ka di wifi dito eh. Adda wifi lang gaya.
Munti ta silpon mo, ta ikonek ka. Kasanungay ti pagbayad ko. Binulan nga adda mabayadan. Saan ka di? Awan pagdanagam ta mangipaw itak taw. Agraman igatang mo iti abas taw. Ay na, agyaman na klaunay boyet. Awan anyaman na. Aramidok amin na kabaula. Tapno saan kang agriga? Ay nawaw, si kamat gayam day tamanong boyet. Kunaklakit din no nag-flight kan. Inton lunis pa ang ating kaw. Adda ka di masapol mo? Adala kahit ko akid taon kan ka. No okay lang Anya day jay? No awan tuman aramidam kat mapan ka di tabalay. Tapno adda kasarsarita ni ninya. Ninya gayam tinagan tinobya, manong. Wan, nasayat at tao ni ninya. Nalakalaang kasarsarita. Ay katwa na. Mabalinmat nga iso ti umay dito'y balay no makawaya, manong. Okay lang kan ka? Una, basta irana na ti umay no sa anak abise. Ay na, agyaman na unay At least, nalag-anong tirignak. Tamok nga danto kay istoryanan o anak taon. Asino di babaeng agsagsagad iti paraangan ni Boyet, Francia bakit? Ay nawaw, italaang amakitam aya. Hun nga ron. Asino day jaya? Nininya, tinobya ni Manong Buyet. Iso tag caretaker, di ta balay na. Ay kat balay nan tumatlaangan no agkalaysada. No kasta, saan da pa'y gaya managkalaysa? Makitam dayta, di mo ammo ti mapaspasamak iti aglawlaw mo. Italaang anadlaw mo ti babaeng agnanaag ti tabalay ni Buyet. Ay nawo, hun nga road. Mabiit man laang manong. Siya ka diti kasarsarita? Wan manong. Celso tinagan ko ading. Anya ti masapol mo? Mabaling ka di patulong. Anya dayta? Si kapay lang ko matimang ipa-refill iti water jug. Naibus nga minan ti kargana. San mat nga rod ang mainom ti danom iti gripo. Ay nawo, day talaga yan. Mudtuyin ta siya ti makamo. Sigurado ka nga okay lang kan ka manong. Nalakalaang dayta? Alaman nga rod, si kapay lang timang ipa-refill para kanyak. Ato ti pagbayad mo. Areglado. Ano sa mga orayan, Juan? Barang saan apila ijay? Agyaman naklang unay, jakmat ngamin kabailan na bagkatin data. Nadagsan si ka. Kumusta ngay? Nalpas mo't lang ti trabaho yo, anak ko. Ay, saan pa'y nga rod nanang? Ay nawaw, ti konam kat malpasyo ita. Malpas ko maita no saan ang naglangan jay talo. Aya, kat ni Celso gayam. Ay nawaw, apay, saan pa'y ang nagawid nanang? Ne, awan pa'y mat. Sa dino nga'y tinapnapananday jay a tao. Apay ngamin adi kay nagkuyog ang nagawid. Kasano ko mga agkuyog kami nga agawid, kat agap apuramot itay na dismiss kami. Taan pa yan ang nagkape, taadda ka no napatag nga aramidan na dito'y balay. Tagayam, at sa bali ang napanan na. Nagturungan na ngay ngatan. Wanaw, napanmanan, iti ayan dagiti gagayam na. Ay, naglukon day siya tao. At dapay mat nabati a sandwich. Ibusumon, tawan mat lang timangan iti dayta. Napsugak mo tan. Sigurado ka? Wen, aduman nga min timpasangom amakan. Kat simple lang matimparamid mo kanyak. Una, tapno saan mat anak kababain kan ka. Ayun kaya, adto'y titangdan mo. Ay nako, sa anak mo nga agsingsingir. Awatom kit din. No si ka, oray libre latan. Anya? No kasta agpatulong ka. Oray kape, kan sandwich latan titangdan ko. O sige, sikatin ang ibagay ti dayta. Wen, kabailak atak duran ti imbaga. Sige, agpakadak mo lagan. Tama no simang pwede ni bakit ko. Siguradong agong day dyan no sumangpit. Kat awanak ang makita na iyabanay. Ay,
Mabiit lang, Manong. Ah, at akadi pa'y masapol mo? Mabalin ang maala ti cellphone number mo, wano Facebook account mo, tapno nalaklak ka akuntaken no kasapulak ti tulong mo. Ay, wan, mabalin la tamad. Ay nawaw, bigbigatan nga magsarsarita man anjay dua. Anya nga ti pagis-istoryaan da aya. Oh, anya ti sirip-siripam iti tawa, anak ko. Ay kwa, jay manugang yaw kan tinobya ni Manong Buyet, nanang. Ay, nawaw. Mayat mo't nga agpaiso ti kakatawaan da. Day tangarod kat nanang, itay mariinga kat agsarsarita dan. Isumat lagayam ang nakasapsapaan na riin ni Celso. Nasingad damat gaya man iti tunggal maysa. Wan nga rod nanang, mano abulan laang sipod nagamam muda ngam kastamot dan. Masapol a paliiwak dagita at tao. Ay, wala, narigatan. Nakunayo pa'y nanang. Nakita na tansamutan nila kay mo. Si Marding damutan nga agsarsarita. Ay rumbang laang Imposible mat no saan ang makarik na day Celso. Hello, Buyet. Aping itala nga sinong batam di hawag ko niya. Itay pa'y nga awagan ka. Ay na, pasensyakan. Adda ngamin inaramid ko. Awan mo trabaho. Tapos ko mapakakumikumam. Ah? Ay, kwa, nagdalusak di taro bayan. Putno ka di pagbagam. Si kakit di mo't. Awan mo't makagapo tapno agulbudakin kanya. O, anya nga kumusta ka di abroad? Makapabanog tagtrabaho. Yung nakastamang kuti boses mo, ay kung may katipan nagkaw. Bulaan nakman nun. Ang mga nunay buson ti kwartam dita. Ayun, naibusan yung agpaiso. Masapol nga agpawit ka man nun. O sigay, agpaw itap taw, apaman ang alak ti suldaw. Umawag ak tumanangan ka. Sigay, agpakada ka, tapno makainalak mo tal. Okay, urayik man nun, no kaano nga umawag ka. Apeng itakalaan. Kwa, pasensyakan Celso. Traffic ngamin. Nagananat ka kaday. Amangan ko nang da nakakita si Mrek ka iti daytoy ako tayo. Ada, ngam saan datamat ket di ngam mo. Si kangay, sigurado ka asaan asimurot ni bakit mo. Ay nawa, siya pa iti ko na. Agan anadak akanayon anya. No api ngamin a hotel ti kayat mo. Mabalin mat ngamin nga ijay balay latan. Saan nga rod amabalin akanayunin ta ijay. Amangan lumakita nak ni bakit ko. Sapay agkaruba tayo laang. Itiming mo ngamin Uwanan, iji balayon to ninton sumarono. Ayun gayam, manong nga oras ti binayada. 12 hours lang ta isumat ti kunam. Sige. Agtugaw ka nga rodan iti abay ka. Mabit lang mat agsyawarak paybiin. Saanin akasapulan dahi ta. Umasitig kakiting. Hay, pila ije paradaan nanang. Danda ni marabyanak nga gawid. Sabado nga minita. Dagatang mo ka de, dagiti impagatang ka. Wan nanang. Ay wan, ni Celso ngay. Diyak mo't makita ti kabarbaro a sapatos na. Remwar mo't itay. Ay nawaw, sa dinaw tinapanan na. Ay, diyak mo anak ko, di na mo't imbaga. Ay nawaw, asino ti sirsiripam. Ay kwa, awan ni Celso dito'y balay kung nakarikap man ang titawa ti kaaruba nanang. Anya? Makadlawa ko na. Tunggal awan ni Celso dito'y balay kat nakarikap mat titawa ni Manong Buyet. Anya nga'y kumati connection na dayta. Amangan mat no adda milagro nga aramidan dagiti dua. Amangan kunak no adda papananda aditay ammo nanang. Nasaya at mat tanagawid kan Celso. Ay nawa, nakaring ka pa yung gayang bakay. Kung naglakid din naturog ka tarabi imot tay. Sa dino tinagapwam Ay, bakit? Kumusta tilakad mo? Ti saludsod ko ti sungbatam. Sa dino tinagapwam kunak. Itayan tigayim ko. Apa ya?
Asino agayam mo? Ay nawa, salud-sudam matla amin. Apay adi ka makasungbat At dailimlimod mo. Ilaman nga minsan salud-sudam. Makadlawa ko na. Tunggal awan ka dito'y balay kat awan mo't nininya dita balay da. Agpudno ka man kanyak. Agkuy-kuyog kayon samat. Ay nawa, saan nga amin abanag kat masapul nga ikami ti dakis aka ipapanan, bakit? Sana nasaya ati kasta? Ay sos, siguraduam laeng asaan apudno ti atap ko. Tano adda maduktalak, talaga adakes kayo adwa kanyak. Hello, Manong Buyet. Napasak ti text mo kanyak, Francia. At nakati pa ikaw? Ay kwa, adala kayat ko amaamuan, Manong. Awan ka di madmadlaw mo kanininya anobyam? Ha? Kas kumaitan niya? Kumpurmi madlaw mo kinkwa na, Manong. No daduma ka di na sungbatan dagiti awag ko kinkwana. No maminsan, kat sungbatan na. Masapol nga ulit-ulitat nga awagan. No kasta nga rod, amangan no pudno ti atap ko, Manong Buyet. Ay nawaw, anyat ko lang. Amangan no pudno ti atap ko nga adda milagro nga aramidan da iti asawa. Anya? Angam di ka madanagan, Manong. Bagaan kanto adagos no adda maamwa. Kunak tupay kat. Talaga alinuluko ti aramid day ja aselso, nanang. Ay nawaw, cellphone mo't ni Celso day ta, anak ka. Nabati na iso nabasak amin at chat da iti day ja anin niya, nanang. Sigurado asublian nanto day to a cellphone inton madamdama. Anya? At day taniyaw, limad nga kitkita da. Numaminsan kat iti hotel. Numaminsan, di tabalay ni Manong Buyet. Ay naglukon dagita tattao. Di da mabaeng iti kastangar aramidan da. Ay nananang, saan amakarik na iti baeng dagiti gatel at tao? Naimbag man ta nalukatam ti cellphone na. Awan password na aya. Adda nanang, ngam ti kam malina, di na sinukatan ti password na sakbay ang nagaramid iti kalukwan. Masapol amaamuan ni Manong Buyet ti may papan iti daytoy abanag, nanang. Naa, apayan Celso? Agkalkaling etan kamat nagsubli dito'y balay. Talipatak ti cellphone ko, bakit? Kasapulak dahi dyan ta mga umawag ni boss. Amangan no umawag ni boss mo, wano talaga nga dailimlimad mo. Ay nawa, apay kasta mo din ti panagsasaong, bakit? Nabasak amin at chatyo kanininya. Anya? Naisen kumatlaangan kani Manong Buyet. Sos, Awanan kayo itibain. Agpada kayo agatal. sana po nureta? Adda ebidensyak ditoy, iso adi kay makapaglibak. Kat ita, kayat ko apumanaw kan iti daytoy abalay. Di kan agpakpakita, ta talagang agburburek ti darak ken ka, Celso. Buyet, Siyak nga raw. di mo matimbagbag ang agawid kagayam ita. Saan sapay mo't analpas ti kontratam? Nasurok ang makatawan mo pay laang mat ijay. Sa anak ko mga gaway, no sana kas jay tinaramid mo. Ni, apay akas damot din ti panagsasaom kanya. Gatil ka babae? Amok ti may papan ka na kayo kinsilsaw. Awalan kay ti bae na mga ramid iti kalukwan iti mismo balay kaw. Sigurado akwartak mo't lang ti pinaghutil yaw. Ay, kwa, agpalawagak, Buyet. Saalan? Kaya tamangag no nyaman ti palawag mo. Ti kayat kaw, kat agim pagi kan ta pumanaw ko ay tamod lang. Agwin na swastan! Anya? Ay nawaw, anya pa'y lang ter aramidam dito'y balay, Celso. Oh, Francia, pang-aasim ta pakawanan na ko, ma. Di mo namnamaan ang mapakawan kapay. Please, bakit? Nininya ti kuntakam. Ano kumangay niya? Kuntakam tauray da kayon ti agdan na. Nakiwin na swas ni Manong Buyet kenkwana. Iso nga agpada kayon anawaya ang mga ramid iti kay kayatyo. Bakit? Saan ko nga ayatin da dyanin niya? Sigot ayatin. Ay, da kayo kaninin niya ti maibagay iti tunggal maysa. Ngamin, agpada kayo agatel. Anya ba nanti bagam, Celso? Kasari tayo kumati anak yun, anang.
Ibagayo nga ikanak pa iti may sagundaway. Ay nawaw, apay nga ipilit mo pa ilang tibagim iti anak ko. Kat di nakakanungaruden ay ayatan. Sana po doon ay tananang. Ay sus, pangaasim man ta di nakrangrangan. Nanang, dagayo lang tinamnamak. No siyak lang amay sa nga inaan niya. Nasaysaya atan no agsina kayo iti anak ko. Narigat ti maaddaan iti gatel nga asawa. Mala, nawanan ibagam. Mabalin mo ti pumanaw. Ay, nawaw! Di kaagaramid iti may kaniwas. Aywanam ti panagtalak ti padam atao ken ka. Laglagi pam, ano pa nagtalak ti nadadaal, narigatan amay sublipay. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kapayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Kaano nga'y ama i-deliver ti baboy ama party, Tony, lakay? Diyak pa'y sigurado ba kay? Ay nawaw, apay adi ka sigurado? Di mo ayak kinasarita ni tatawal daw. Mapanak to iti ayan na intun madamdama. Di ka kadiaga, purata na sa papay mo. May mayatan jay nasapangam tay maladaw. Siga nga, inimbita mo, tikabsat kin gagayem mo. Nalpasan idi pa'y may sangal daw. Sigurado ka Siyempre Amangan mo no pinilim ba ng tinimbitam? mangrugi ka man ako nakon. Mapankakit din iti ayanda tatawal daw. Ibagam ta i-deliver da adagos ti baboy ta nabayadan matenday jay. Agtugaw kayo, anti anseng. Naimbag man ta nakaumay kayo. Ay katuan abalasan ko. Paskan ko naman. Nay, kasladyak makita ni Nardo akabsat mo. Amuda ka day nga agpapaskan kayo ita. Ay kwa, wanante. Inbagak met kadakwada. Apay nga rod nga awan da makitak. Saan nga min nga iti ayan da tinagnaak itay, tanag shortcuta. Ay kwa, amangan numala daw dalaeng. Wano saan? Busy da, kat di da makaumay. Saan mo takas jay ni Nardo? Uray bise no napatag nga okasyon kat umay day jay. Awan matiteks na kanya kante. Saan man namin aday tati pagsaritaan tayo? Awan amok may papan iti day ta abanag. Umay dalatan, umay da. Awan matkat mangi parpare. Si kaman laengan ti saludsudak tunay. May papanitan niya, Ante Anseng. Amo ka di Danardo ngagpapaskan kayo ita. Imbaga kanuman ni Jula kadakwada. Agdua-dua akman iti asawam. Apay mo, Ante? Amangan mat no agul-ulbod laeng daychay. Sipud pay ide, kat ibain na ngamin ni Nardo akabsat na. Gaputan na kurapay ni Nardo, kastamot tan, teramidan na. Mamuan tayong tunong na gulbud tayo siya, Jolante. Ayun gayam, alain yung tikarningin subot ko para kadakwada. Itagasyon to ijabalayda, na imbagla pang ramananda. Ay katun na. Di yun lang ipakpakita kan bakit ko, Ante. Ang mga nagungot tayo dyan. Apay nga inikam ida, kunanan tumaring kanyak. Nagpapaskan samot dama ng Jula, Nardo lakay. Ha? Nakadamaga mo, bakay? Ado ti tao ijay balay da itay limabasat. Kaya? Wen, nakita nakmat ni manang mo, ngumawan mo't ibagbaga na kanya. Ay nawaw.
Awan lang tiks na kanya, bakit? Bueno, saan tayo nga imbitado? Siguro Sa bagay, sipod pa'y ngamin idi, kat kasta ni manang mo kada tayo. Nilakay namot akanayon ti mangyayab no kasta nga adda okasyon iji balay da. Di ba alilatan, bakit? Wala na. Ay, nasakit itirik na. Gamanya ngay nga rod no isumot ti pagragsakan na. Pasensyakan, bakit? Nakurapayak namin nakabsat na, iso kasta. Aging gayta, kat ibain naklaunay. Kurang laangan kat ilibak na kapsat na. Enyat masapul yun, tay. Indagas ko lang ti karni para kada kayaw kaanakan. Ha? Karneng? Nagapunti karneng? Di mo amaw ang nagpapaskanda manang mau. Neng? Diyak amuti may papaniti dahi tanteng. Kunak tupay, agul ulbod day akabsat mo. Naimbag pa'y nito ni nga asawa na, mapanunot na ti mangisupot itiramanan nyo. Ngam di kabsat mo ay na, jak maawatan ti ugali na. Di ba alilatan anteng? Nalpas mo teng. Nakurapay kami lang aming. Ang mga nota dagitibak ng agayem ni Manang. Isosan kami nga imbitado. Saan ang nasaya at nga ibain na ka, gaputan na kurapay ka lang nga kabsat na. Saan ang maiparbang tikas na nga aramid na? May met kititikas ni anteng. Ngam ti mapanag ijay kat ilibak na kapsat na. Na yan, ni Manang Jula. Lakay, nagapon ti karne. No bak na siguro. Di natibayin ti kapsat ka. Ay nawaw. Itayak pa'y nga agsasa ulakay. Apay adi ka sumungbat. Anya manan ay ti pampanunutam. Neng, dakam gaya man ba kay? Itay pa'y nagapon ti karne ko na. Kada Manang Jula. Pudno tinakunam. Nagpapaskin ta ba kay? Apay ka no. Dahil tatidya akong sinaludsod kina ante anseng. Mating amin tirik na. Hindi na amwa ka nagpapaskin ta. Kitsan tayong imbitado. Kalain ko nga ibaga nga okay laang. Ngam nasakit ti kaunggak ba kay? Ay nalakay, di mon panunutan ti may papan iti day taabanag. Adan tulat na. Saan nga agnanayon kat nakurapay tayo. Nagapuan niyo, antay. Si kamagayam, Jula. At dalain lakad ko apapelays. Si kangay. Ay kwa, adala na pan ko ginatang, antay. Aywan. Saan mo't gayam nga amuti kabsat mo ang nagpapaskan kayo idinapalabas alawas? Ay nawaw, ninardula ka na yun ng tibagbagayo, anti anseng. Wan ata saan anasaya at tikasta at ratong kankwana. No si bibiyag kumapay dagiti dadakkelyaw, sigurado adida magustuhan tikasta nga aramid mo. Ay nabayagan apin mo say dananang kantatang ante. Dayto itilaglagi pa ang kaanakan. Oray na kurapay ni Nardaw, kabsat mula taday jay. Dumtang to ti aldaw, akasapulam met ti kabsat mo. Ti aldaw, akasapulak ti tulong na? Na, katawa ka pa'y lang. Kasanumot ngamin ante, makapakatawa dagiti isaw-sawang yo. Aduman ka ang tila ako manatang nardaw. Bunga dagiti mula may manaw. Gumatak man iti utong kan okrading ko. Sagay sa kilo manaw. Wen, kan pitsay pa'y gayam. Ay na, agyaman naklaong na manaw. Naksayan maglang tila ako may. Indon sumaruno, dito ito maran ti pagkatangak. Kamamok nga dagan display yung anatang. Hindi pa'y napalabas ang lawas anang rugi kami manaw. Barat ngamin ti sigot apang ilaklakwan may. Wen gayam, api ati kayo may di nagpapasyon kami. Di mimot amo nagpapaskin kayo manaw. Ay nawa, saan nga imbaga ni Manang mukin ka? Okay lang matkid di manaw. Di bali tanaramanan mi lang. Una yun, ni Manang mo. Ay nawaw, nangalaam itinatang si Katone. Ginatang ko iti kapsat mo. Naa, apay agim matang kapay lang itinatang kat adumot ti karne iti ref tayo. Naumak iti karniya ka na yun. Ay unay kan, intun kwan, di mo man maibus daytan. Sayang laang ti kwarta. Agkalma ka lang ka di. Kabailak nga ibusan ti ginatang ko. Yadag duma, itid ko gananang.
Ay na, day takot ti Jack kayat ken katunay. Tilagat gatangam. Tulong kumatin iti kabsat mo Di mo lang arudon ida inimbita iti nagpapaskan tayo. Di mo pa'y kayat agumatang akitila ko da. Anya aklase ka akabsat. Mangibabain nga rod day jay anardo. Gaputan na kurapay iti kabsat mo, ibain mo matay. Napatpatigpaygan ka dagiti bak ng agagayam mo. Ngam iti mismo kabsat mo. Ni Clea nga ito na ba kay? Adda trabaho na italakay. Ay nawa, kuna mano day off na ita. Day off na kuma, ngam imawag ti boss na. Adda ka no report nga aramidan da. Day tala ang nagpaisaw. Aywan gayam, urayom ka no ti order na asufa. Ha? So ba? Awan, adda ka no umay mangi-deliver inton madamdama. So pagkit ni day ta paggastusan na. Day tamot ti kayat na lakay. Uray saanan kunak ngam ipilit naman. Dakilang tinaitulong ti anak tabakay. Wan nga rod lakay. Sipod na kagraduar, trabaho matan ti sinangsango na. Impatarimaan na pa'y ti palay tayo. Agkape kayo pa'y anti ansing. Ay, hagyaman akdo na balasang ka. Anyang aminan ti kagarayo, ante? Awan mo't kit, day. Kaya't kula ang ti makiis-istorya ka. Dakil ti nagbaliwan ti biyagyo, Sipod nagturpos ti apaw. Unanti, tunggal ag sweldo ni Clea idi kat igatang na iti materyales. Amo na nga may no kasano nga ibain ni auntie na Jula ti amana. Naimbag ko na auntie, tainggaad na lata tinagadal oray kasdi ni auntie na. Siyempre, adara paap na para iti pamilya na. Amo na tirigat yaw adadakkel na. Iso akas ta. Katita, saan kayo matan nga agrigrigat? Adda pa yung negosyo yaw. Nakasaritam ka day ti supplier tayo tunay. Agsingsingir da nga rudan bakay. Ay nawaw, narigat mo't akasarsarita day di atao. Imbagak lang arudan nga aguray pay. Kasapulan na kanong arud di kwarta. Amuna ka day, bankrupt ta? Amuna Mutlagayam. Isukid di ti may sama kagabo. Amuna bankrupt ti negosyo ta. Isong agsingsingiran, tamabutang no saan ta makabayad. Aha, saan mo't makaaw-awat day di atao? Un-unaan ta kumapay abayadan ti utang ta iti bangko. Tano saan mabayadan day jay? Kasanulangan nga iti balay. Ay, jak amon bakit? Nagkadwa pang panunutag. Awanan ti pag naadan tayo no saan tayo makabayad. Laglagi pam anay collateral ti balay. Imbes nga agungat ka, tulungan na kiting agpanunot iti solusyon. Ay nawaw ka. Saan kayo matan nga agluklukat, Jula? Awanan ata in give up men ti negosyo may anti anseng. Ay nawaw, apay ngay. Kasanaw kat na bankrupt mo't nga rudan ante. Anya? Awanan tinamnamaan mi pangalaan mi iti kwarta. Nautangan kami pa yan. Kasano nga rodan day tangay? Ay, di mi nga rod amwante. Sapay adda utang mi iti bangko. No saan kami makabayad? Alaan dan ti balay may. No kasta, naikulateral pa'y gayam, tibalayaw? Ay, wan, anti anseng. Ay, una yan nagasat mo, balasang ko. Kasla nagsinukat kayo, matan iti kabsat mo. Si kamutan ti agparparikaw iti kwarta ita. Kaasimad gayan dama ng Jula ita. Ay nawaw, apay mat ana ibagam ti kasta na kay. Una, tanabangkrap ka no mo ti negosyo da. Inlunda ka no mo ti balay da. Anya? No saan da makabayad? Kat alain ti bangko di balay da. No kasta, agrigrigat da nga rudan ita. Wan, bakit? Kasaritam ti anak ta, ang mga nuad da maitulong na, uray basit laang nuad da. Kababayin mo ting Clea. Isulaang mati mabalin at tumulong ka daan tina, ta isula ka nga rudan da kwartana. Uray manulaang naimbaglaan na yunan da. Si kanto man ti makisarita kin kwa na bakay.
Ala, siya akong ti makisarita lakay. Kumusta kayo, Manang Jula? Ay nawaw, anyat aramidam dito'y balay, nardaw. Nadamag ko tinapasama kata kayo. Kat amok amabaing kayong agkid daw ititulong kata kaming. Ay nawaw, anya kumaitakin ka no ada parikot may? Kaya't miti tumulong manang. Basit laeng. Ngam tinapatag kat makatulong kaming. Ha, No kaya't yaw, at dati kwarta ang may pabulot ming. sigurado ka? Uy, at basit ornong ming. Kanya dagduma, naggapo iti ka na kam. Tay sumot ti adda na talgid ang trabaho na. Ay kwa, alaman nga rod. Pabuludan da kami pa'y. Sana bali tayin inutan minto abayadan. Mapan kayo ito'y jebalain ton sa bato manang. Alain nyo ti kwarta. Kat makipangan kay mo laang takasangay ti kanakam. Naimbag pa'y tikapsat mo nga ipain mula unay ide. Ay, di mo man ipalagip day tatuni. Dagiti babak nang agagayim mo nga eh. Awan damot ten itatag ka sa pulan ka. Ay nawaw, di mon ipalagip kunak lang arudan. Ipalagip ko laang bareng makarik na ka. Ay, naamiris kon dagiti biddot ko. Iso apang asim, tadi mon ipalagip. Nasakitan ti ulok amang panpanunot kadagiti abiddot ko, lakay. Awan pa'y da Jula. Maladaw ta ka na, onteng. Anya dyan na ibaga ni Dona kanya kitay. Pautangan nyo ida. Unanteng, kasi damay. Ay katwan na. Mayat day ta kaanakan. Tapno saan nga laon ti bangko ti balay da. Iso na laang, ta kurang ti kwarta may pabulot, meng. Okay laang. Naimbag lang adda na yunan da. At damot siguro daduma pagbulutan da. Sapay la kumanteng. Kasi damay mo bilang laang niya. Napasamak siguro ti kasta. Tapno maamiris na dagiti biddot na. Kan tapno di na kan ibain akabsat na. Oh, makitam day ta apanagayat ti kabsat mo kan ka, Jula. Ay, uwan nga rod ante. Diyak ko maawatan ti kwarta nga ipabulod da, ngam no choice ante. Masapul nga agbayad kami. Dagiti nga'y gagayim mo abak nang. Ay, awan ka no nga rod maipabulod da, ante anseng. Anya nga'y ita, ti kabsat mo nga ibain mo launay ide ti timulong kan ka ita. Uwan nga rod ante. Sapay la kumata maapresyar mo rayta. Saan nga amin akabsat kat kaskin ni ating mo. Jay daduma, no naupay dan, awanin bibiyang dakan ka. Banag apagyamanak launay ante. Ngamin, nasaya at latta ti kabsat ko nga oray saan anasaya at ti inaramid ko kenkwanay ti kalabas. Gaputa mo na adagiti agkakabsat, katrumbang lang agtitinulong. Saan kat nga aggiinnapal, wano agpipin na sakit. Ay, nawaw! Kas agkakapsat, saan tayo kuma nga ag-iinnapal? Saan tayo nga iruruman ti tunggal maysa? Agtitinulong tay kitdi ta isu ti pagayatan ti apo anamarswa. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.